Khnawi tontonai khapani takhuk tei bukhuk songno ang tinini Langmani Khorang pandao haina hai hamjakma tei sibai yafarui pandao lamsok jawo belai belai ke hambai kai tini kok thairokno khanamani bagui tebo khanadi nang kai tini hamari manwana khaksama tongthokma te pholawo tormung nang tebo manwana kai tini kok thairokno tebo busi manwana tinike जों खोनालायबानो याफां बिजाब रेमब्रैनि तांसानि सिमि तांसि जराना तैयै अरखे जों खोनाय मानलायनाय आदम बाय हबा एबा एबि बरक गनै बसा मानलायखा बसा गोबांमा मानमा बिसिङो केन बाय आबेल हनै खरकनै बसानि बोमोंजों नोगलायनाय तै Kaitor Keino Jolijakmani Kogrok Te Jolijagui Sraimang Rumani Kogrok Jeng Kanalainai Puila Borok Buthar Laimani O Takuk Nuni Bisingono Jeng Nuglainai Padi Kanama Bukakse Sakang Laigrasiona Kanai Dunganai Kapani Kishingrok Takubukurok Matanasi Subrai Jisu Christani Mongkatharbai Tini Bahaino O Langmani Khorang pandao jotono khakufur ke lamsok jawo subrai jotono hamari rathung jengkubino subrai Jisu Christoni hamjak mungno wansugui nainani jara sopaiga cross sakao yakung yago sorsu tok jagai saprak jagai sorsu thubroi buthar jaknai nini ani bagai suri Langmani kok Apa borok nakadi borok tamok khlai tongka silia hanai amno जों wansuknani jora sopaikia phari tini जों kaitoni kok no khnate amoni bukhangno जों wansuk layana eden barani rakhlaijak mayagulo adom bai ebisongni sajla khoroksa engkha hake borok boni bumong kain hanai phalaika kain hunmani khe azimo borok wansukmani khe Ebini ogo salda engmani engka soitan bai joba nanglainani bagise bono bokrok sukrupnani bagise borokno birman phnangnai soitan no sokomornani bokrok sukrupna bagise bo asai jawo hanai borok khakalaikha kaitor soitan no samani tongo ang borini bosong bai nini bosong no Kena pnangai ranai hanai Bokhe nini bokrok sukrupnai Nengkeba boni yakungnai suknai Abubaino ebi wansuk jaka O tsaraino a financia borok hanmaning khana hanai Raisamung ni rembrini tangniyo o korona sengmano Ebi tei khoroksa sajla manphi jaka Tei boni bumung Abel hanai naraka. Abel hanmani khe hamchamung hanmani. Omahai kheno sajla khorok nei asairei yapangni borok bai bwrui. Borokni thangsung no raisana chenglaijawo. Kaitor engkha kotor kaplai thak Tei tangsemungni yapang bufa hanai kain bai Abel buma bufani khugo khanai kaitonno kirina srenglayo kain kheba habani samung tei Abel kheba mera maragnani samung romlaikha ulo suglai prokheno kasang kheno tonglai jamani ang sekangono saka Kain by Abel song Bufa eba buma bufa songni Khugo kaiton no Kirinani tei tamo manai rokbai Bono khulumna nang aborok no srenglaikha hanai Kain kaiton ni lenglama salo Boni mui thai tubuinai bono yapar paikya Barok paikya Ang poito khlayo Kain
सुरिमा थाइ गोरोंसा स्नामै नाजाखना काइननि यागलखेन आबेल बहायनो काइतनि थानि मुइ तान्ना जुगालना जेंखा रोमनि रेमसिनि तांसिसनिगो सुइजाक दंगो आबोबायनो पयतखे खनामा बाय से फायो ते खनामा खे ख्रिस्तनि कक बायसे फायो होननाय सुइजाक दङ आबोबायनो आबेल खे काइतनि कक खनावैनो बनि थानि मुइ तानै बारकना होननाय जंखा बनि मेरा मासानाहरै तानसिनाय होननाय जंखा काइन बनि हुकनि मायथाइ मुइथाइ रकनो काइतनि थानि बारकना बागै याफारै बारक फाइख्या मुइथाइ बारक मानि जायाले इंलिया एबा जाबाय बारा न बारक फाइमानि बो इंजाया जों नुगो बाक्सा बरक रिसुम कसाम रकनो मिशन रव रति हाखेनो गोबांमा खालायमासो बोखाव खम खम तंजाकबायो बाक्साबा मुंसासो हहम ददम खालायनाय लोक कुथुमलाय बरक कुथुमलाय जायति कुथुमलाय चालाय बुइनो माइखबसा मुइ कथकबाय मासा रोखा मा खान रोखा ओंखायनो ताबुगलाय आं तंथार माखा होननानै खाखानाय रक दङ केनखे हाइया बनि चाबाया बारानो काइतनि थानि बारक फाइमानिया कुबु कुबुइनो थाइसकांग्रनो बारकना आबोनो आबतिरावनो नायखे काइतर नि बसकांगो काइन बखा काहामबाय न बारक जामानि बनि मायथाइ मुइथाइ रकनो बारक जाओ जों आबोनो सुइजाक मानो रायसामंनि रेमब्रैनि तांब्रै बाय तांबाओ ताबो फायदि जों आबेल न नायलाय फिग्राना आबेल होनमानिखे हामचामुं हिंखे हामचामुंनि मारि न आबेल होनै दङ तै कुबु कुबुइनो बो फलाव हाबो हामचाखानो हामचाजाक बरक नुबो केनखे तामुसाया खलायखा हिंखे वानसक थाइ खलाय अरनियो इसाक कुथुखे वानसके न बुसि मानाना जुदा बतंग रगो जों सुइजाक मानो आबोरो ता सामानथों तामनि हंखे बरो कैननि तंमुंसे तंबाय सिगो होननाय सुइजाक आबोखेनो जुदा नि बतंग तांसि साव जों सुइजाक मानो अमो होनमानिखे कैननि बारक मुं किसा जाया दङ कैन मोथां जागना बागै मोचुं जागमा करै बनि बखा पात जाजाक तैखे बो काइतर न सुरिना नायमानिसे काइतर नि जाजाक माहाइया बो जाजाक मानि हाय बो जे जाजाक मानि हाखेनो काइतर न खुलुमनाय हायसे ताबु फानो बररक टंखो आं जे जाजाक मानि आं जे मानैरो मानि आं जे खलायमानि बायनो काइतर न लबनाय खुलुमनाय आबोनो बो माया सकनाय हाय खांखाफानो माया सकनाय हमा हाय काइतर हाखैसे खलायदि हाखैसे तंदि हाखैसे जादि हाखैसे रदि हाखैसे तांदि तंदि हनै दागे माहाया साकजाजाक्तै कैनखा आबो हाय न बरक आबेलनि बारक मुंनो याचकमानि बागै बो काइतर न बेलाय खेनो गिंसाखा तांगि बो गिंसाना तं बो चायदे खलायजाका हनै वानसो खलाययाय काइतनो से ताबो गिंसाओ आबो बाय बो तामुंखवा सुमसक तेबो बाङै थांगा काइतर न चाया रमनानि से रुतुगो काइतर बायसे याक बातायो
kaitono yak batayui bo pade paino kabangma borok tao phano kaitono yak batayna sengo hake derao thuyu komaro kamao sarai munango te kaisa jeng tamono bo somsok nakarjangna bagai lama rotugya kaitono gingsawi kain somsok sitebo khlayo mothangjakna bagai somsok nakarjakna bagai khe lama se rotugya hai ngyai gingsamung bai tham sini bagai bo bufayangno se buthari si paiflai mano uloke bo kaitorno tatal eba kokfi eba dalar se saikhibiu saka borok butharma bai kok dalar eba tatal kokfi sama bai ha gnangai ma kharna sengo bo ang sia kaitor bai singjak male ne phayangle hi singjak male ang sia ang bono morok naindi ba haisi kok samarok se coffee samarok sin naina ba omo hai kheno bo kaitoni kerongo borok kama singsa angai tongplai thangkha bo hai borok kama na tongo takphano keini busarok ungslabya ngai si haike bosong sinaroi klang khamung borok khamya bokha sitrani bosong se klangi thangkhamung ulokhe bosong erkha bhig busa nai nai bosong erkhano phiaba boni bosong jotni se srai mungnangjak thamsi kutungkuk kirimasungsa borok haino hayungo jengjal phanangnai bosong ngei asaikha kaitono kebengei basanai mang doroma doroma borok kirimasungsa borok mang ngei basakha tit ni rem thamni tangbao suijak tongo afru bo chini samung kahamni baiya himba boni kharyokmani jari asaikatal tukukmung bai phola katharni katal khlaimung bai jungno mathang phlaikha kain nakarjaknani musungmung krei mathang jaknani musungmung krei oro suijak no kaitor boni kharyokmani jari boni phola katharni subai boni thik thani jari jungno mathang phlaikha subrai jisuni thik thani jari jeng tekisa sekangi thanglaisino amolo kain bai abel tongmung katharni kokno asuk siyakho phiaba borok saimano takching nai pha kaitor hanai khorok sale tongjao hanai tei bono bokha kufur bai makhulumnai hanai bono bokha mafurnai hanai wansugo asule siu borok abel mera tanai kaitorno barok mabai kok kubui thaisano khursai rekha adom bai ebisong kaitoni kok khanayai sumsok khlaima bai sago rikrei hanai lachi jaglai khari tonglai pro kaitor mera butharei mera bukur bai borok ni lasimung soboliro kholobiro abel asuk rongno buchia phano mera sakra tanai barok mabai kaitor abono yachagei nakha abel mera sakra tanai barok mani nokha bisi doksai ni ulo kaituni merasa subrai jisu kristo baithang kalbari kruso butharjak phaikya omai ke joto borok ni dofarok no mathangei kalangkha jengtei mui tanai barok na nangliya subrai jisu baithang no sakno mui khlai barogei sumsok ni majra sago yasagei sumsokni majra chini sakni seplai kalangkha boni a samungno poito khlaima bai chini chaya thung sabol jagei payu korin kangnani rembani tangni chisao
Paul saka je sumsok no saiman ya bono bo chini ngi sumsok hai khlaikha hake abo bai jeng boni jari kaitonni tomung kathar no solui manani lama mankha okor busuk se kubui Abelni phaising naisike bono kisa phano judakhe nukya ma pha kaisa ni busa sana thangkhe bo o hayungo borok khorok tham moklayu hayade samung homung juda phano kaitor khorok sanose khulumna nango hanai bo sigi khulumo khorok sa srilanka Kain by Abel song office tongbai mani nei ang omono tuyi ase kogrole sana thangya Bible sijak tongo bo sakuplong ngei sajla khoroksa bagai saka subrayung kharyok mabai ang borok mankha ulokhe bo Abel hanei boni takhukno bo manphika haihini sijak tongo mui barok nano tuyei borok ni bisingo kisa kheklai mani tongo kosong kosong khlaina baginai bokhe Abel ke khaikya piaba kain khine bono nai jagai manlia tanghini Abel ni barok mung nokhe kaitor yasagina kha barok mung yapar pro kain nukha kaitor bufayong Abel ni muinosi yasago abo baino bo thamsi tungjago bufayang no bo buthari payo kaitor bono sangkha nang tamni bagai jolijak khaba nini wansuk mungrok nang kaham hungklai tangi yasajaya tongnai tangi se mukhang masom khanang ani kaitor bono sangkha tei baisa wansuk naikhe jeng nugo kaitor engkha bokhano saimano kainni bokhawo bokha hamya kasai phaimarokno kaitor nugo abaino bobono khorayo shaitan jefrofano chini bokhane duglam kotono huijagoi tongo jefrofano kisi sapano khenmankhe bo jengno lama koiroi khibiu derarai khibiu Jacob boni koktuno sikha ulo khakamung sakuplong engei sumsok bao te a sumsok pungsogei theimungno asairu chini bukhao je kasamani bukhao hamya khakamang bukhao chuwei abo ulokheno samung tangjagei payu abono sumsok bao no samung hamya tangjagei payu hake a samung hamya tangmani bagai kaitor mazra khiklayo sini sago aboina mathiyo kainni thamsi ulo tuluk khe borok butharna se musung sai paisio thamsi bhai khlaine de borok butharna se musung roi resiu buthari khibi khano bufayang se buthari khibi khan khe naiste busuk jarati bo thamsi tungkhna lebi bijabo omorok no seng nogui mano sumsok duglamo somui asokjak jeng kisa phano khen rekhe abo sini sakao soprokhok phayu tei prahawo sekango belai masa kebang ani nok thairok se sajago masa bulungo se nok tangjago hnai waisu mosok morna thangbai khe afru lamo masa musurok soprokho inarak payu jefroba somjak omhai je profano matai hamya monotsang shaitan bohno je profano somjak isi sablam makhe khen makhe soprokho wi derarai khibu aba buthari khibu omhai no siwi belakir sian ke tongdini subrai su sao kaitono jolemani kein boni takhuk abelno se buthari khibiu jolemong bosek borokno sitra khlai bosek khe borokno samung hamya tangre abo
wansugui naijak sinai orono. Kain phamlok mung belai kheno kereng jengnugo bufayang no phaidi kisa hugo thang phailegrana hisi tilang thango. Bahake bufayang no phamlok samung hamya tangnani ke borok phamlogo. Borok ni bisingti shaitan bo phamlogo. Hamya khlainani podrepor manai khani phunugui. Am haikeno borok khuyok kasao. Kaitoni borok phano kaitono poito khlainai phano kain sian anglia butano poito khlaima bai loge thangei tokthar jagei paima hai tabu bahaino chini kising kamar chini takhu bukhu mare mainja hanainai tongma bororogno jingno busuo kasarei mano khuyyo kasarei mano jangjalo phnangei mano abaino kaitorni borok phano sian mangnai makol masangnai khonjo makraknai kain saimano kaitor jotono nugu jotono saimano hanai abo baino bo kaitor bai sengjak phro sondruk jago kain nafayung abel boro hanai sengjak phro sondruk jakka kaitor adam nobo omahikena sengo adam nung boro o sungmung hai keno adam ni busala kain nobo haino sengo nafayung abel boro kaitor tini bahaino chungno sengo nung boro nima phasano boro nin takhubuku sung boro nini santairok boro biang thangbai kya borok no mathangdi borok no ani hamjak ma sadi ni sao khanai tongjanai khapane kising rok takhubuku rok phari chang abel hai kaitor ni borok layana kain haya adam bai ebi song haya kaitor ni kok khana nang layana Khnawi tongjanai khapane takhuk tei bukhuk song
tinini bandani bising tui chung saiman laika Cain by Abel ni kok tumaro. Cain by Abel Borok gani simia Adam by Eve ni busarok. Tamani bangi Borok ni bumung oro Khorang ni bumung kasakangke a Khorang ni bisingo salsawo tok laimung bulaimung thailaimung phaimani bagise bumung kasawo. Cain ke Borok hamya buta Abel ke Borok kaham. Tei kaitor ni muchung tui tong nai Borok Cain ke ba kaitor ni muchung tui tong ya Borok. Kaitor Abel ni yaphar mungrok no hamjago chajago nei Cain Abel no buthari paikha tokthari paikha. Aboni bagai Cain kaitor ni sraimung nangai thango. Afro Jeffro Cain Abel no butharo afro ni wo kaitor Cain no sungo Cain nini takuk Abel biang nei khnawi tonganai khapani takuk tei bukuk song nongkhe motha nogo sokphayo suri nogo sokphayo suri pandawo thango nini takuk nini bukuk nini busa logeo krei afrokhe kaitor nono bosungo Cain no sungmahai takuk nini busa nini bihi eba nini busai le biang hnai chini kaitor ongkha naitoknai tei sungnai kaitor aboni bagai moito narokdi nini takuk nini bukuk no nung je jagao kaitor no suri na thango aro tlangdi haike kaitor sungnai naitoknai phari suriwana sohana pa kaitor no belaike hambai nini kok thairok ni bagai nung kha naitoknai kaitor tei nung chungno sungnai kaitor Cain no sungo nini takuk Abel biang nei nung chungno bo sungoi no tongo nini busa biang nungkhe girja phayo nini busa ke tamani bang phaya nungkhe anosuri phayo nini takuk ke tani sok phaya nini takuk biang nini chungno barbar sungo kaitor nung chungno chubadi chung chini takuk bukuk chini jaiti khusti chini busa butirok no chungmai baksano nini buskango to manani apa kaitor ni thaniwo suriwo chung jeffro chini takuk bukuk no chung loge tuimaya afro no takuk bukuk no butharma klayo amano chung tini ni pandani bisiti srungman laika belaika hambai ni kok thani bagai khnawi tongjanai nini busani nok nukhungo no hamari redi kolom kasa angai tongkha angkhe bebak na hamrai redi surima jisuni waisana amen hawi tongjanai khapani takuk tei bukuk songno ang sanani muchungo chungno kokrok sahorbai jadi chungno sihorbai jadi chini ni komangkha TWR India post box number 55 Agartala 799001 chini email address angkha kokbrokttv@radio882.com tei chini phone number angkha 8414859961 chini miss call number angkha 044490812007 je kabangko miss call khainai no chung price ranai abongkha unlimited mobile recharge bela bela ke hambai kaitonona hamare sithung hambai